Anya laki din! Apo, agda kaya't naasawan dita panagis-isam mo, amay lang. Ha? Sino nga iti kasi narak mo iili? Jay, kalakayan ka ni? Wano jay medyo laklakay? Wano jay kaedad mo laang? Ha? Sika talaga. Tila ibagbagam. Inton kwan adama ka nga. Oh, amay pa'y laang, amapain ka? Kat isumatipod no? Basta, aguli magkalaang tanarigatan. Amay aya, saan pa yung amo nilakay mo dahi tangar aramidam? Si kakit dimat, no amuna akit saan akong arumrumwar akas to'y. Ay, nako, may la. Isardeng mo dahi tangar aramidam. Saan mo nga urayan ama amo nilakay mo? Delikado. Ay, una yan na dya amayla. Awan samot ti panggap nang agbalbaliw. Way nga rin na. Naitulang nan samat ang tikas nga ugalin na. Ha? Saan ang mabiyag? No saan ngaglalaki ti Jaske? Nagsingpot nila kay na. Ngam kasya pa'y lang aramiden na ti awanan paeng. Bagbagaan yung tuman na. Barang sumbrak itilapayag na ti bagayo. Awan, iti kasjay nga style na. Hay, di na denggan ti pamagbaga. Denggan na, ngam denggan na laeng. Saan na nga amirisan. Sa bagay mo ti di Isokit di ajay tao ang makapasuron abagbagaan. Tadenggan na iti banger alapayag na. Irwar na mutlaeng ijay banger. Ay, anya lakit din. Sino ti masabat ko akas lakalansay? Si kamot gayam, Rosa. Anya? Sobramot daytan a kinakutong mo. Ay, naguyaw ka matan. Kat, man ano nga nung kastoy ti kinakutong ko? No isungarod ti pamagik. Anyat maaramidak ngay. Ti ko namkit di, kurang ka iti panangaywan nila kay mo. Iso akas ta nagkutong ka. Anya? Amangan no saan mo nga amo, nga addamanen ti pa umay abagyo. Bagyong pipito. Ay na, nagpigsamot na ang dayjoy. Kasla Christine, kas kada Marce. Amangan no maitayab kay ti kas taon ay kinakutong mo. Anya? Anya, kas na timbaga ni Mayla kanya manakaw. Wandatang. Ay, naimbaglaangan ta, naranaan na amay at timod ko. Tano saan, amangan no pinagsasawak, kan nasipat ko pa'y. Bayamaw na nakaw. Amo tayo mo na kas di asigaw ti ugali na ya Mayla. Wana, ngam nalabas mat ngamin, tatang. Bayamaw man tulat ta kaday. Maminsan pa'y nga ibaga na kanyak ti kasjay talaga at tutupak. Anya? Kasla da third ay na. Amin mo ang makita na. Dilawan na sa nakatawaan. Nyalakit din nagmayat adorabon ti subsub na. Oh, ang katawa ka man nan. Kas kala aguuyong. Ay na, nalagip ko ngamin ni Rosa. Tapay ni Rosa. Nagkutong nga ron. What? Anya to funny iti kinakutong na. Si kangkit dimat. Sa ludsudang pay laang, nakakatkatawa tamadlaw mo't ngamin akurang ti aywan na. Anya? Saan siguro apakpakanan nila kay na. Iso akas jay anasubraan ti kinakutong na. Si kamot Mayla, tila uyawam, sa mukat katawaan. Nagkutong ni Rosa. Amangan no itayab ti pa umay abagyo. Awan ton ti asawa ni Pedring no bilang laang.
Ay na, pasensyaan ko man ni Mayla, kumare. Kat, isumat. Pinasensyaak nga uray na galas ti ugali na. Awatan tayo latanan. Wan ngam nalabas ti kasday nga aramiden na. Apay, gaputan ako tungak. Kurangak iti aywan nila kay ko. Saan mo't apabaya ti asawak Diya ka man amo, nanya klase ti panagpampanunod, tadakin ko na. Ay, pangaasim man bading. Bagbagam di kayo mo. Tadi nalabsan ti agoy uyaw. Tanusyak ti masubraan. Amangan no anya pa ti maisawang ko kankwana. Malalala, wan mare. Bayam, tabagbaga akto ni Mayla. Uray gayam ko, saan ko matakanunungan taramid na? Siguro, uray ni bakit ilyang kurang mat iti aywan nila kay naan niya. Ha? Abay man na napanunod mo, di bakit inyang? Nasabat ko nga rod, nagalas mo't tilangan na gapo iti kinakutong na. Anya? Saan nga amo no kurang ti kankanin na, wano kurang iti aywan nila kay na. Sika talaga, nagmayat ka kadalan, tap nagnakam ka. Tila uy-uyawam ang babae. Saan mo't anak uy-uyaw ti kinakutong ti may sa tao ka? Anya saan nga ibagbagamot? Nakauy-uyaw takurang kat nga rod iti aywan, pabaya ti asawa da. Ay, di magas ka lang dito tirsena kaguyaw. Pumanaw ka man? Aywan, pumanaw ka talaga. Kas makita mo't, nakaporma ak iti kastaunay. Mapanamanan. Mapan ka manan makisarag iti other man mo. Sino ngay kadakwada? Ni number 1, ni number 2, wano di kalakayan. Ay, sumardan ka man si kabakla. No awan tinasaya at nga ibagam. Agulimag ka, taamangan numangag na. Ha? Di ta ka man langan. Saan lang si katuy-uyawon na ba? Oray ni Delia nga asawa ni pare Alberto. Uyawon na maglaang. Anya? Aga, semandayak kinamanaguyaw na. Anya lakit din ni Maylaya. Anya nga tati parikot na iti kinakutong me. Ibagbaga na mula ka no. Ako rang kano ni Dalia iti aywan nila kay na. Iso anak ko taong. Ay, una yan. No siyak talaga ti saan ama kapagtapal, pagsasawak dahi jay kunaktumat. Bayamon ba kay? Bayam nga guyaw lata. Nututupam nga main. Kasla awan nagdumaan yun kasta. Anya? Amumutan ni Mayla. Kasla da kurkurang na. Kurkurang iti panunot. Iso asan mo natutupan? Ay, jak ammo no anyat karga ti ulo day di ababae. No utak nga tawon no. Ay, Awan kedi ti karga yung ulo na. nakauy-uyaw. Ultimo kinakutong ti tattao ket uyawon ken katawaan na. Win nga raw, naimbag ko ba noon na kay ayaw mo ti pamagina hanggang saan ba? Isuman, kunak no nila ang rosa ti uyawon na. Tagayam, oray siya, kat katawaan na. Ay, tawanan bain a babae. No masabat mau, bagbagaam. Saan nakamot siguro sungbatan iti sana nasayat. Mabain mo ta. No dabain na kano denggan na ti may baga. Sinungbatan matlaangan ni Apo ti kararag ko. Ha? Sinungbatan na matlaangan ti kararag ko. Asapay lako matagsabat ta. Nana? Oh, nakaskas daw ka man ita.
Apay, nagsingpot tilangam makisarsarita kanyak. Ninanamot. Ita, tadak dito'y sangwanam. Katawaan ken uyawan na ko na. Mayat ti sangon-sango, tapno mangagkaw. Saan atay mapan mo ibagbagay ti sabali a tao? Anya ka din day tang ibagbagay, nana. Ay, di ka man naging didingawan ng maum, si Kamayla. Kunam siguro, no saan kung amo ti mapan mo ibagbagay ti taptaaw, ako rangak iti aywan nila kay kaw, iso anak ko tungak. Anya? Ha! No kuna makurangak iti aywan, si Kamot, nasubraan ka iti lalaki, iso analukmag ka, kasta ka day. Anya? Kunam siguro, no saan kung amo aramidam. Adu ti lalakim, adalaklakayan, ken medyo lumakay, ken ububeng. Ha, kayat mun sa asyak ti mangidanon ken nilakay mo, Nana, awan day ta iti tungtungan ta. Saan kumamot akas ta, Mabuteng matlagayam da dya babae. No bilang tamay danon kinilakay na tararamidan na. Wan nga raw, imbagak ken kwa na, nga idanon ko kinilakay na aramiden na. Ay na, kasta unay abuteng na. Ibagam na, barang agnakam. Uy, awan na, akurang iti aywan, ken makan iso nagkutunga. Anya ngay ti reaksyon na, no ibagak anasubraan iti lalaki, iso naglukmag. Ha? No umay ni bagyong pipitaw, kat aglayos, mabalin pagbangkaan. Ay niya, ay unay nana. Katuan mat, gapoy ti kinalukmag na, mabalay na pagbangkaan. Oray man, numano at tao ti agyan. Sanak man nagpangadwa ng ibagakan kwa na iti kasta. Ay, ustulaag mo tiday, barang agnakam. Isaw ti numero 1 nakauyaw dito yung lugar tayaw. Wan nga raw, iso ako nakankwa na nga ipulong ko kinilakay na aramiden na. Mabutang mo lang nga raw. Anya, Masabat ko lang nilakay na talaga nga ibagak ko naktumag. Tamam maminsan nga agnakam. ibagam, maruwam na dyan babae. Tapno agamiris mo't basita. Anya laki na yun. Apo, narabyan ka, Amayla. Ha? Dandani saan ka nailasin, gapo iti kinalukmag mo. Anya? Wanmat, naglukmag ka. Kanayon mo nga uyawan ti kinakutong ko. Kanayon mo nga ibaga, ako rangak iti aywan nilakay ko. No ibagak mo't sobraan ka ngay iti lalaki, iso akasta ti kinalukmag mo. Diyak kayat day ta pa nagsasaom si Karosa, tarimaanam. Pudno mo't ibagbagak saan aya. Anya? Nasobraan ka iti lalaki, iso akasta ti kinalukmag mo. Agasam man, ta saan laang amay sa wunudwa ti kasinsinnarak mo, Jaili. Anya? Ibagbagam, amabalinak ang maitayab no umay ti bagyo. Ngam si kamat, mabalin kamot apagbangkaan, gapo iti kinalukmag mo. Mabwisitak pay ka, idanon ko kinilakay mo tiyar aramidam. Ha? Anya ka din day tang ibagbagam, Rosa. Kunwari ka pa, nakauyaw ka, ngam di kamot kita ang naitabukod mo abagi. Anya lakit din aya, mahila. Pagpungpung-tutin nakdaya babae. Asino man hindi ka paapam. Dayjay man ako tong. Anya? Ibagbaga
sakit din, sobra anak kanu iti lalaki, iso analukmagak. Ha, tiyawanan bain. Anya, imbaga na day taken ka. Nasabat ko itay ijay kalsada. Iso matan ti bagbaganan. Dayta, nauyaw kan tumagamin. Anya nga ita, insubli da making kati sa Anya? No ko nam anak ko tungda takurang da iti aywan, si kamet, nalukmag ka, ta nasubraan ka iti lalaki, pakpakawan. Si kakit di mo, imbes nga isakit na, nga makikat-katawa ka matan. Anya, kasano nga sakit ka nga, kadamok mat asaan anasaya ater aramidam. Anya? Ay namayla, kabayatan ala sa papay, agsuri kaki ding kadakwada, tani, ibagbagada nga idanon ta kanukin nila kay mutar aramidam. Ha? Ampay, di ka mabuteng, ha? Ang mga papanawan na ka din na oras nila kay mo, gapu itaramid mo. Oh, apay akas ti pa nagkitkitam kanyak, Mayla. Ha? Itaman pa akasta ka. Itaman pa saan ka nga aguy uyaw. Sapay, fit kanyak da ito'y kawas ko ita. Kat madlaw ti kinakutong ko. Si kakit di mat kumari. Ne, ta kumari ko nang pahin kanyak. Kat awan mat ti kumarik akaskan ka. Awan ti kumarik ana uyaw kan kaslabang ka. Naglukmag, gaputan na sobrani ti lalaki. Anya? Pudno, matsaan aya? Ala, gusto ko man kumari. Naamiris ko asaan gayam anasaya at ti panaguy-uyaw ko idikan ka. Saan lang nga siya ti inuyaw mo Ado kami. Amok dayta kumari. Ngam di ka madanagan. Tagsuri akmeten kadakwada. Iso asuri matkan ka Amok nga inuyaw ka. Ngam ita saan. Ay, rumbang laang. Tanong saan? Siyak ti umaiji balayo ta ibagak kinilakay mo ti ilimlimad mo nga aramid mo. Ay pangasim matan ako, mare. Saan ka nga uyawon? Iso apang nga asim. Saan mo kumangar aramidan dayta? Naglastog ka, nga mabutang kamot lagayam. Kunana la day jay iso akas jay timbaga na ken ka. Adamatan kan kwa na no agbalbaliw no saan? Tabagay mo kidi No saan pa yung agbalbaliw, kat makasarak to iti mang tibab itingiwat na, ay nasayaat. Ha? Makaparurod ti kasjay nga ugali na. Bay amon, dinapatag. Git na ibagam ti kayat mo ibaga ken kwa na. Ay, sa bagay matkit di Ala, mangantay kitin. Saan man nga iso ti pagsasaritaan tayo? Taad dalaang amabusbuy si takkan kwa na. Si kamot gayam na sobraan iti lalaki. Ninanamat. Oh, apay katpudno ba ta? Anya, nagmadiadang ganiti lapayag. Sana ya? Wala na. Kasjay matlaeng iti panagdengeg mi iti kanayon mo nga ibagbaga. Anakutong kami. Gaputakurang kami iti aywan, nagiti asawa me. Ha? Ita, amomon ti masaer no adda ibagadaken ka. Sakbay ka ngamin nga aguyaw-uyaw iti padam ataw. Kita ampay nga umuna day tabagim. Nana. Iti kasta, sanda nga isublikan ka dagiti ibatam asao. You know? Wala na. Ikarit nga ikatekon ti kasdi nga ugali. Promise. Ha? Kundi promise ka. Enton kwan, madamdamag kung tumanan di taig-igid nga daw uyawam.
Saan nana? Promise. Saanin ang maulit? Anya lakit din aya. Mamati kay kumamot a kanyak, nana. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nanang, ayan na ni Manang Ana. Madama nga aglutluto. Mapaanak man ijay. Saan mo adisturbon? Tamabisinan ni tatang mo ang naggapo iti taltalon. At dalaang ibagakan ko, ana. Manang Ana, adaman ibagakan ka. Jack pa'y nakaluto. Anya aya day ta? Amom ex mo? Sino nga ex ko? Ay na, adugayan ti ex mo niya. Ni Ruben ngay. Ni Ruben, apay? Nabayagan asaan kami ang nagkitkita. Manipod ng asawa. Tiniliw da. Apay at tiniliw da? Adda ka na si Kugan na abakit. Ay, unay mo daytan at chismis si Kamari. Isumuti ko na da. Dayjay ka no abakit, sugar mommy na. Ay, imbaglakit din at saan kami ang nagkatuluyan kin ni Ruben. Siya kumaitan ti kaasi aluklukwan na. Nakainaw ka din ni ading mo, Ana. Ado ti ininnawan na nanang, apay aya. Kuna na mo nga da istoryaan na intun madamdama. Ay na, chismisan na kamagayam ni Marie. Amo kami na mapaspasamak dito'y lugar tayo, kapukan kwa na. Bilibak kada kayo ananang. Iso nga road, akay kayat na tirumwar amapan gumatgatang dita kantina. Tapno makasagap latta itinaduma-duma at chismes. Nalpakas ako na naginaw. Ay kat umay kagtugawan dito'y nagtengaan mikin ni manang mo, Ana. Ay, katwa na. Anya manin ti istorya umong. Part 2, dya inistoryak itay kan kamanang. Anya, adda part 2 na day jay. Gawan, in-text da kanyak ti part 2 na. Amo yumatan, ado dagiti katsismisak ijeruar. Ala, istorya nga rudan di partuna. Tanay, ang kaba-kaba to'y parukong kaw. Kayat ko amaamuan. Ay, saan man aday taruben ti pag-istoryaan tayo? Oy, still hurting pa ilaang. Kat nabayag damo ngamin ang nagayan ayat. Makatawon laang nanang. Kunak no iso ti makatuluyam. Imbag ata saan? Siya kumaitan ti luklukon na. Angam anya ita. Bakit kan abalasang? Mari, may sa. Oh, dan ganyan ti parto ti istoryak din. Ala, aguli mo kan, Ana. Oh, kalpasan ana ti liw ni Ruben, tanakasikog iti bakit a sugar mommy na, adda man ang nagdarom. Sa balimot a babae day jay. Ay sus, nagadaon. Agasam ngay data. Playboy mo't gayam. Ayan na ngay ti part 2 na dita. Dajay, indarom jay sa balimanan a babae. Addan tumanan part 3 na. Padaanan nyo. Ay, girl, lumuklukmag ka. Win nga ron. Hay, kurang ak ngamin iti exercise. Mano abulanan? Anya man no abulanan. Ay, joke ko lang, si Kama. Oy, sa anak ama si kugan niya. Amok mata saan, kasano ko maamasigkog ka, kat single ka man. Kat, isumad. Oray siya, kat masikugag samad tan.
Ay na, saan aga po tadakkel ti tiyan ko kat masikuga kon. Naimas laeng at talaga ti sidsidaan mi anya. Ne. Di magsensamot to'y tricycle ko Di ka man nagsao iti kasta manong. Gaputa siyak tinakalugan, ibagamon ti kasta. Joke. Angaw ko laeng da jay, si kakit di mo. Agpapada kayon amang uyaw kanya. Gaputa limok mga. Aguray ka man, ading ka. Apay ngagpaiso akil na at alimok magka. Ay kadgagangay na Kastumot at talaga no bumakatan ti tao. Kumapsot ti metabolism na iso alumukmug. Kastagayam. Apay, nadagsanak ka di una yun. Mariknak nga raw. Uray la agbangking da iti sidecar. Alam, agpakutungak nga ro din no kasta. Ado kayon amang uyaw kanya. Kid no broken-hearted kan samat nga main. Aging gaita. Paka-broken hearted ako mamangay. Ne, kini Ruben nga ex mo Ay na, nabayag kami nga awan kin ni Ruben Manong. Isu nga road, nabayag kayon nga awan. Nga isun samat ti pagluknuk magam. Jay pa nagsinayaw. Apay asaan kayo amamati ang naka-let go ako. Karurod ko pa ikit din amang dinagan da dya tao. Saan pa'y asimangpot ni Marie? Saan pa'y nga road? Imbaon ko itay alasing ko amapan gumatang itisidaan tayo asaka ti manok di tatalipapa. Aging gaita, saan pa'y mutasimangpot? Napananan ngay. Ay, jak nga rod amaw. Taawagak man. Alas 7 itirabi Sige, awagan man laangan. Api nga taamarabyan pa'y laeng mo day a babae. Hello, Manang Ana. Ayan mo, agawid kanta ni mabisin kami. Nakagatang ka kanon iti sakat ti manok nga ipagpagatang ni Nanang. Aywan, ang dagayam di pagpagatang ni Nanang. Saan mo ang nagatang? Nalipatak. Kasano mo ngamin? Chismisan dakdag iti kachinchinismis ko. Awanin ati magatang muta ni Rabiin. Kasano ngayon agungot ni Nanang? Agawid kalatan. Aguray ka, taadapay tuntunak. Anya day taatun-tuntunam aya. Di naggapuan di nagchichismisan da. Inununam pa'y tinakichismis ngamin. Kasano? Si Kati pagchichismisan da. Ay, may gayam. Anya, siya. Apaya siya. Mala ibagak tukon kain tun madamdama. Biro kak pay no sa dino tinaggapuan na dayjay at chismis. Ay agawid kan ko na. Sige. Bye, Manang Ana. Anya nga eh. Anya nga anya. Jay sa kati manok asidaan tayo. Ay, siyakmut ka no ti pagchichismisan da di tarwar nanang. Nagkuna, Ni Marie. tapay ko maasika ti pagchichismisan da. Nasaya at tasimangput kan. Inururay nakgayam? Katuan na. Awan nagatang ko asaka ti manok. Nagsida kamin kininanang iti sardinas. Nagbayag ka mo amin. Tinunton ko nga rod no sa dino tinagtaudan ti chismis. Agtugaw ka man dito'y. Ta istorya day ta ibagbagam at chismis kanya. Mabalin ka di nga agangasakpay? Agangas kan Darasam. Oh, nakaangas kan.
pudnon samot. Oh, apay akitaam daytoy tiyan ko. Masikog ka kano? Nagkuna. Dagiti tattao ah. Ay, dagiti padam at chismosa. Amin da. Dagiti agpukpukis, dagiti kargador, kan dagiti driver, si katitapik da. Ay, saan ang amasikog? Saan? Isumot ti kunak ang isumot ti chismis. Narawat aklaang amangan. Isu day ti ipalpalawag ko kat. Kabaalam nga ibusan ti nga bandihado nga inapoy. Ah, imbagam dayta? Ay, sus, ibabain nak mo ilauna yan. Kat, tapno mamati da asaan ka amasikog? Asino tinangyuaras iti dayta? Isu ti kahit ko amaamuan. Ngam, rabi iuna yan, isu nagawid ako na. Idarom ko no asino ti mang perperdi iti reputasyon ko. Ay, wana, ipabalod mo. Kat baybayam ang malungtot iti pagbaludan. Ay nabilbil ko daytoy, o kitaam. Katuan, nagdakkel ataba iti aglawlaw di tatyan mo. Kasla salbabida. Apay ngay anak ko, si kamot gaya man ti chis-chismisen da di tarwar. Ay, uwan nga rod nanang. Agyaman ka kin ni Marie, tanalaing ang makasagap iti chismis, gapuken kwa na. Naamuan tayo adagos day taapan ng perperdida ken ka. Apay asyak itan nga iti pagchichismisan da nanang. Di mo pa'y kayat, kaskala artista. Uray saan ako nakasla artista nanang, basta saan dak a pagchichismisan. Day, apay ngay anangisit mo tenday tabadom ama pa nagtrabaho. Tapno saan unay amadlaw day to bilbil ko. Sa bagay, saan unay amadlaw no agbado ka itinangisi. Oy, Marie, agring ka. Marie, Apay, amang riing ka. Kat alas 5 pa ilaang. bumangon ka takadwaan nak amapan agjogging. Agjogging. Sa anak nga agjogging. Jacket. Kadwaan nak tapno bumasit day to'y pagchichismisan da atyan ko. Isuda ah. Apay ko mga iramraman nak dita. Bumangon ka ditan. Ado ti makitam amabalin mo nga ichismis dita kalsada. Ay, wala niya. Mabait lang araw, tagsukata. Ay na, girl. Apa yan ang isiti suot mo, ah? Ay, agladladingit na. At dami na tayo mi. Anya? Asino? Ay, condolence, ah? Jay ipis at chismosa. Anya? Ay, kung naklakit din no asino yung minatayo nga ibagbagam. Ipis matlaganyam. Ah, ay ngam aguray ka man. Anya ti kunam, chismosa nga ipis. Jay mangiwarwaras ama si Kuga. Ah, ay wan anya. Ay, asino matay jay? Asino nga tatinang yuwaras ama si Kuga? Nakadanon pa yan ije lugar mi. Oh, sana siya ka. Saan nakakitaan ni Tikasta? Talaga ka di asaan asika? Saan ay siya kunakman? Sumuko kan no sika. Anya sumuko sa sawam? Idarum ko timang perper di iti kinatao. Saan nga rod ay siya? Asino ti amam? Ada ka di man? No siyak timang idarum kan ka. Siguradwak amalungsot ka ije pagbaludan. Ha? Saan ka makapag-pedicure kan makamanicure ije unag? Ay, nagkas ang matan. Saan ka makapag-makeup? Saan ka makapag-heels? Ah, uston. Sumuko akon.
Saan ako naparigatan pa'y, Ana? Please. No saan asika? Asino tinaggapuan ti chismis ama si Kugang, ah? Ibagak ka din? Katibagamon, ah. Ni Ruben, JX mo. Ti awanan bain. Oo. Ang ni di na kon idardarumuan. Ay, Ruben, agtungtung taman. Oh, Ana. Long time no see Oy, saan nakapanawan, Ruben? Agsarita tapay kunak. Tanya ko matipagsaritaan ta. Kahit nalpas na kon nga break. Damagampay lang ang kanyak data. Adda babae ana si Kugam. Kunak mutungging ka idi nga agsubli ka kanya. Kahit agpakasi ka kanya. No kasta, sikat tinaggapuan ti chismis. Anya chismis. Lawlawag man no nya chismis dayta. Basta chismis, amumon dayjay. Ibagam ta ti klase a chismis. Chismis ama si Kugak. Dayta? Ha? Aping iwarwaras mo dayta, ha? Di mo ka di amo apakapir dyan ti kinataok dayta, ha? Amaw, isungarod nga raramidag. Sipatan kansan! Kunak magking kaasaan ko akayat a makisina king kaide. Ang manya tinaramid mo. Inataywan nak man. Idarum ka talaga! Ay sa anak ka mabutang nga may darom. Namin ano na kon nga indardarom. Gapo iti kinaado ti babaem. Kaya da magayam. O nya, kaya't mo ti makisinubyanan kanya. Ay pakpakawan! Uray siksi kalaangan tinabat-bati alalaki dito'y lubong. Jack kaya't ti makisinublan kan ka. Never! Adamot man ang ibagbagada kanyak, may papankan ka, Ana. Anya mananday ta. Saan na siya kinagapuan na daytoy, Ang mga nukusilapan nakmanan. Anya nga ruday ta. Ibagamon, Ay, naganak ka kanon? Anya? Itatabi masit ti tiyan ko. Ibagada naganakakon. Ay, anya lakit din aya. Kung nagmat nga imposible, naganak ka. Kat inal daw tamat nga kita dito office. Ni manen Ruben tinagapuan day ta chismisan niya. Kasano mo, Amuklatan. Saan apalaga sumardeng day at tao amang perde kanyak. Ang ambayam lang. Taamin nga ibagbaga na kontra kanya kat saan apod no. Ay, true. Nasakit lang tinakam na daya tao. Mala, intakit din nagmerienda. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Yamanak, takamaudyanan na. Sinumbatan lakbot langan, Audrey. Gaputan na rin yung tinakaro a panagayat mo kanyak, June. Unak lagit din, nung nagyay ubing akaribal ko, ti magustuhan. Awan turong tibiyang dagijay nga ubing, June. Sikati kayat ko. Tamalaksid ananakam ka. Patyak asanak to nga isukat. Magnamnama ka, Audrey. Pagbalinan ka rin na iya pagtangak. No sikat agbaling nga asawa. Kaya't nga tanag iti anak mo? Okay, hindi nasaan, sweetheart. Kan awan bibiyang, nagiti anak ko iti kayat kong aramidan. Kan, adan damot din iti bukod abalan. Nasayat mat nga rod no kasta. Kaya't ka kumangayam mo kaninanang ko. Dahil tamot ti kayat ko kung mga ibaga, sweetheart. Kayat ko ama-am mo ti pamilyam. Amala,
agawid ta ijabalay ni nanang, ta iam-am mo ka kankwana. Itakalaang manan nga agawid dito'y balay, nga maddapay kakuyog mo. Kayat ko nga iam-am mo kada kayo ti boyfriend ko, nanang. Iso ni John. John. Iso ti inak. Agmanoak, nanang. Ha? Agmano tilaklakayan. Kasya na ka ti Diyos. Ay manugayam ti tawon mo. Kan anya ngay tiyawag ko kan ka. Kat kas lalaklakay ka pa'y ngam iti siya. 51 ti taon ko, nanang. Kan anak ti rumbang nga awag yo kanya. Gaputa agbalinak ton ang manugang yo. Planok nga minan nga ikasar ti anak yo. Anya, laklakay ka pa'y ngam iti siya. Ngam agbalin kang asawa ti anak ka. Manu ka din ti taon nyo, nanang. 50 lang. Idento ta si kakat 51. Inauna ka pa'y ngam iti siya. May sa taon lang, ba't tinagbagitan ta, nanang? Una, ngam tinagbaitan ti tawon nyo iti anak ko ti problema. Nanang, awan problema iti tawin ang nagbaitan mi. Gaputagin inayat kami. Mabalin ka ding agsarita ta adatalaang, Audrey. Sige, nanang. Ita, anya ti bagayo, nanang. Nagpintasan ka, babae. Ngam kas kala maibibusan iti lalaki. Anya ka din day tangay bagbagayo, nanang. Apay alaklakayan pa'y tinapilim, Nanang, ti amuyo ka di kat jak inusar ti panunot ko ang nagpili. Adda ka di pa'y nabatbati a panunot mo, ha? Natural, nanang. Adda. Anya lakit din. Ibagam man nga rod ita kanya. No apay aday jay alaklakayan tinapilim. Napadasak mo tinaadaan iti ubing akaayan ayat, nanang. Ngampasig damat aman luloko. Sadot. Kan awan turong ti biyag da. Imbag kan ni John ata nanakam. Kan adda turong ti biyag na. Sa anak to nga agbalin anak kakaasi iti sidong na. Kat katawaan da kanto talakay ti asawam. Awan bibiyang ko kadagiti mangkat katawa kanyak, nanang. Tinapatag, naragsakak iti biyag ko. Anya lakit din. No kasta, saan ka apaanawa? Talaga makikasar ka iti dayjay alakay? Awan makalapad kanyak, nanang. Amok nga awan to ti pagbabawyak. Kasta gaya ma. Nagsubliak manen Sandra. Tapno damagak no addan nagdurasan ti idat-daton kung ayat kan ka. Sigurado ka kade ngay ayatan na. Anya ka diti rumbang nga aramidag. Tapno mamati ka kanyak. Sige man laangan, sumbatan kan Seb. Agpaiso, Sandra? Saan ka kadi amabain abakat ti kayan ayat mo? Ne, anya ko matibagpainak. Kat agin inayat naman. Amom, parikot ko nga minti anak ko. Ni Audrey. Apay mati anak mo? Adda kaayan ayat na alakay. Kahit, anya nga iti problema. Ay na, jak kumakayat. Ngam natangkan ti ulo na. Iso asinong batan kamutin na. Tapno parehas kami. No kasta, sinong batan na? Tapno makabalos ka iti anak mo? Ay saan mo't akasta? Kayat kamot laeng asong batan, idi pa'y laeng. Ngam pampanunutag ti ibaga ti tao. Jak kayat ama ibabayin ti pamilya ami. Ngam itahata nagarami danday jay nga Audrey iti pakaibabainan. Iso anak kasagana akmutin ama ibabain. Saan apakaibabainan? No agin inayat naman. Anya lakit din aya. Wan, sigurado nga ado ti maibaga ti tao.
Kasano? Adan na diskitaram a kwarta? Dandanin mahal, basta aguray ka lang. No awan mayawat mo kanyak a kwarta, nasaysaya at lang no agsinata. Ay di na kumamot sinaan mahal. Aguray ka lang ang makadiskitarak. Hay basta, saan mo abay-bayagan? Tano maumaak, talaga sinaan ka. Ay saan kumamot mahal. Basta ikanak itinaan anay agundaway. Maikan kan tumat lang iti kwarta. Ay siguradwam lang. Gaputaado tinasaysaya at amabalin ko apang isukatan kan ka. Ay saan kumamot mahal. Ipatay ko no panawan nak. Diyak kabala na mapukaw ka itibiyag ko, mahal. Apay akaslasaan kamot anaragsak itinapasama ka datasem. Ay kuha ngamin, mahal. At dadakla parikot ko. Anya dayta, mahal. Adda iya ospital ni tatang ko. Kat aging gaita. Sa anak pa'y anak kadiskitar iti pagbayad ko. Ay, kasta ka di. Mano aya ti bil ni tatang mo. 30,000 pesos, mahal. Kasta, ay nadakil mo gayam ti bil na. Wen nga rod, mahal. Iso ama buri-bura naklaunay. At dapay mo't nabatbati a kwartak dita. Pautangan ka pa ilaang mahal. Kaduan ka ata mapantabayadan ti hospital bill ni tatang mo tapno mayawid mo. Siya klangan, mahal. Siya klangan. Amangan no agungat ti pamilyak. No maamuandaan na kirelasyonak iti inaunangam siya. Ay sus, adayo pa'y mat nga rod tinagbautan ti taon ta. Ay ingam ne, saan ka kumaamasak-sakitan Ingam, saan ka di, anak kaunget ka? Idinaamuam nga inauna ti kayan ayat ti anak mo? Ha? Ay, idyak lakit di kayat, ama kang ka iti nasakit asao, manipod iti pamilya. Malangarod, si kalatan ti mapahan mahal. Itad ko laang ti 30,000 ken ka. Kung nagtumot nga adda kwarta day jay abakat. Kat no nagado ti taraken na adinguan. At dapay di maababoy na anakitak. Sos! Dandanin mabalin nga ilako dagi jay. Saan kun abay bayadan to'y impautang na? Ay, imposible asingiran nakpailaang mo day jay abakat. Tinasayaat, mapana kon iti ayan ni Nicole. At dan mayawat ko akwartaken kwa na. At tuyin ti kwarta, mahal. Wow! No kastoy ko maakanayon, saan ko amalagip ti mangisukat kan ka? Maagkan ka man? Dagitakat ay na. Nagmayatan. Talaga anak kapimpintas ka, mahal. Ay na. Aramidag ti amin. Tapno sanak nga isukat iti sabali. Kayat ko, amapantag pasyar. Ay kat mapanta mahal. Mapan ka nga rudag sukatan Tamapantaag pasyar. Okay, urayan nak nga rod, mahal. Flowers for you, sweetheart. Agyaman nak, sweetheart. Imbag tayo may ka. Ada kayat ko nga ibagakan ka. Anya dayta, sweetheart. Ni Nanang. Ada nakadamagak nga ada ka no boyfriend na nga ubing. Anya? Sino tinakadamagam? Taga-ijayan mi. Kaaruba ni Nanang. Agpaiso nga ta. Kayat ko amaamuan no agpaiso. Iso ako yoganak. Taagawid ta itamat laang. Kasla imposible nga da kayan ayat di na ng mga ubeng. San ka rin? Adi na kayat gaputa dayo ti bait ti edad ta. Ita, naki-boyfriend iti ubeng. Dayta nga rin ti pakaskas daawat. Iso nga agawid ta itamat laang.
Agmano ak nanang. Kasyan na ka ti Diyos, anak ko. Agmano ak nanang. Kasyan na ka ti Diyos, anak ko. Lukas ta, saan da kun akaungat nanang? Sano, anak ko. Lukas ta, maawat da kun amanugang yaw. Un ko naktumag. Gapo ka di, tadamatan kaayan ayat yung nga ubing ngamda kayo. Nakaamuam iti dayta. Sweetheart, mabalin ka di panawan na kami pa'y kaninanang. Adala ang kayat ko nga'y bagakan kwa na. Okay, sweetheart. Agtungtung kayo pa'y nga agina. Anya tinaknakan yu anak ki ayan ayat iti ubing nanang. Ay na anak ko ay. Kastoy gayam tirik na ti makiayan ayat iti uping ay na. Kasla ak maitay tayo. Kasla umubing manen tirik na. Anya kayo lakit din nanang? Bakit kayo lang aruden? Sumayot kayo pa'y laeng? Ay. Saan mo nga ibagbagati kasta kanya kanakaw? Tano sa anak asumayot. Saan ka anabuo? Yan niya lakit din. Nanang, masigurado yu ka di nga ay ayatan na kayo day dya alalaki. Na, anya ti pagkitkitaam kanyak sa anak nga aayatan kasta. Saan mat nga iti kasta nanang? Ngam nagbirok kayo kumamat, adya kataw-tawanan niyo? Kat awan mo't agaram akataw-tawanak. Jay mo't ubing tinagaram, di iso ti sinong bata. Ay nananang, ang mga nukwar-kwartaan na kayo laeng. Ibagayo man kanyak tagpaiso? Dimawat ka din iti kwarta kada kayo day dya alalaki? Saan adimawat ng pinautanga? Anya? Manungay ti impautang yung. Secret ko mo't Apay, masapol nga ibaga ka amin kan ka. Ala, paliiwan yung man no agbayad. No saan nga agbayad kat umutang tumanan, saan yun nga ikikan, ta sigurado akwar-kwartaan na kayo laeng nanang. Apay sika, kukwartaam nga ron ni John, gaputa ubing ka nga misaw. Nanang, apay kumaakwarta akay kat adamat kwartak. Saan akwarta ti kinayat ko kenkwana? Da kayo ngay, amuyaw day dya lalaki. Anya ti trabaho na. No talaga napudno kada kayo, iyam-am muna kayo iti pamilya na. Ha? Ay, tsaka mo noon niya ti trabaho na. Saan kumutin anadamag? Kan bayam, taibagak to nga iyam-am muna iti pamilya na. Usarin yung matapanunot yung ananang. Saan kat aday talatan puso yo, ti usarin yo. Malawunan, anya laki din. Nabayag adi ka nagpakpakita kanyak, manipod imutang ka. Pasensya kan, mahal. Amumat akaruror ni tatang ko ospital. Siyak tinangas asikaso kan ko na. Ay, kasta ka de. Ay na, mailiwak ngamin una yan kan kamahal. Ikaw. Marakop. Ura siyak mat mahal. Mailiwak mat tan unay kan ka. Amo mahal, kinasarita nakti anak ko. Kat saan nga umanugot iti relasyon ta? Kasano nga rod itan mahal? Di mo kunaan nga agsinatan. Saan mahal? Ngam kayat ko nga iyam-am muna kadagiti naganak mo. Anya? Saan mo akaya? Ko. No, saan mo akaya? Pasensya kan. Ngam isardeng tanday ti a relasyon ta. Saan? Sige, iyam-amo ka. Ngam, saan pa nga ita? Ibagak pa nga umuna kadagiti dadakkel ko. Masapul nga agkunaya kon. Gundawayak ti kaawan dahi abakat Sandra. Urayak lang dagiti inawagak a pangiloganak kadagiti baboy na. Itaray kong dagita a baboy na. Tauray agsina kamain. Pagan anong mat ngay amoy ti pamilyak. Di dakpay din kinatawaan no mangiawit ak iti bakit.
Ure awan mo't ang lalaki dahin. Ne, apay ngay nga awan mo't dito'y ni Seb. Kinunana nga urayan na. Ngam saan samot din anak ka uray. Ay, nakimisa akpay ngamin, sakbay ang nagpalingki ak. Pinakan na nga ta, dagiti tarakan ko sa pimanaw. Imbilin ko mo't apakanan na. Ay mapan ko man kitaan dagiti baboy ko. Apay ngay, awan mo't dagiti baboy. Sa dinungay ti ayanda. Ay awagak ni Saib. Isulakit di tinangala ka dagiti baboy ka. Ay ayan nantay silpon ka. Ay atoy naibulsak gayam. Ay awagak man tinalaing alalaki. Apay ngay, out of coverage mode. Kaya't ka di asawan, alino kunak day di alalaki. Ay na, daytoyin ti bagbagak ka na kayo, nanang. Ay, awanan anak ko. Awanan tay baboy ko. Dakkel pa'y mo ti gastos ko kadagi jay ababaw. Dandani dan malakaw. Inten mo pa'y ti daduma pinagpunak ijay. I-report tayo iti pulis dayto yan napasamak, nanang. Anya ti pudno anagan day dyan lalaki. Ay, diya ka mo ti pudno anagan na anak ko. Ay, unay kayo umatan, nanang. Picture na nga eh. Ada ka di picture na kada kayo? Awan matlaang anak ko. Ay, nananang. Inton maminsan, saan kayo na basta agtalaglatan? Iti saan yung mat nga am-am mo, alalaki? Anak ko. Nagsabay lang kumata pakawanan na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay, amo mayang, edi na minsan nga aldaw amadlaw ko. Nagaddayo ti turong dagiti imatang mo. Ha? Apay, ada parikot mo? Ay. Ibagam ano ada parikot mo, tapna mo. Anyat among no da maitulong ko. Pampanunotak ngamin no kasanok nga i-break ni Rudy. What? Ni Rudy? I-break mo? Naumakon kan kwa na. Awanan ti ayat amarikriknak para kan kwa na. Anya? Makapakigtut ka matan mayang. Siguro, ada sa baling agar-aram ken ka, iso anak ko namday ta. Kwa? Oho! Dagita nga style, amok dagitan, mayang. Agpudno ka, asino tagdadaton ken ka? Agasam man, ta i-break mo ni Rudy. May salang atawan. Makagraduarin ti kursun a kinapulis. Basta, saan kon nga'y ayatan ni Rudy? Uray agbalin to a pulis, saanin nga agbaliw ti pangadang kwa niya. Anya? Panunutak anaimpag no kasanok nga i-break. Kunak anagasat ni Mayang. Japutan na adan iti kaayan ayat a responsable. Ngam, kastamat gayam, timbaga na ka? One friend, yak man amoy ti dayja babae, napakalatratan akayat ng i-break ni Rudy. Sayang, nagsingpot ni Rudy. Kan nakadkadlaw anapod no ti panagayat na ken ni Mayang. Ti ko nang gidi, at sa baling agar-arang kinimayang, iso ang padalos-dalos man ang ti desisyon na. Ha? Asinuhay ko ma? Diyak pa'y masigurado na sino.
Ngam amok nga da. Iti kas di kargaraw na. Amok latan. Ay, una yan, day dya amayang. Padalos-dalos iti panagdesisyon na iti biyag. Siguro, kontraktor tagar-arang ken kuana. Isuan na ibawing kuno, ti panagayat na. Hay, ti awanan bain, ababae. Apa na ko ng kanyak day tamayang. Kinapudno na, mas daawak hindi day nga imbagam. Pasensya ka kuman, Rudy. Ngam ibagbagak lang tipod no. Anya? Awan nga minin mariknak a panagayat ko kan ka. Nga mayang. Awanan ti adu pa sa o, Rudy. Dahito yun ti maudi a panagsarak kan panagsarita ta. Anya? Mang sapul ka lang iti sabaling ayatam. Saan asyak? Tano siyak? Saan kan ngay ayatan? Amok a masakitan ka. Ngam amang ano at adala ang amasakitan ka, no agtali na edaklat ta. Ngam iti kinapudno na, kat saan ka matin ngay ayatan? Amang ano? Ala, ditakan. What? As easy as that, ti panang i-break mo kan kuana, friend. One friend, imbagak lang matipod no? Pudno ka dyan. May nalalaman ka pang pudno, ha? Alaman nga ron, ipudno man itakanyak no asino tagar-aram ken ka. Ha? Ama kagapo, iti kanayon mo apa nag-isem, dang nga. Si kakit di mat. Maalaman, ibagak kan ka. Ngam pangaasim ko ta saan mo pang ibagbaka iti ure asino. Kunaktungot ka. Ha? Saan mo mat ama i-break ni Rudy nga awan makagapo? Ha? Kwa? Malala! Ibagamon! Dang nga. Ni kwa? Ni tebeng. Anya? Nita ba? Nga kontraktor na kabarbarulaang dito yung lugar tayo? Wan, tall, dark, and contractor ko naman. Anya? Ukiste sa ba? Lakatan. Ay, ni Rudy ngagbalin a pulis. Insukat mo kit din iti kontraktor. Panagkunak ngamin, nanamnam ay to ti panagbiag ko, nunit tabang ti agbalin nga asawak. Kontraktor ngamin kat. Hayahay buhay anya lakit din. Isubalagayam asaan kun makit-kita ni Rudy a sumarsarungkar di tabalayaw. Tagayam, imbreak mount. Wala na. Naumak ngamin kan kwa na. Ha? Kat, asino kay tinakitak akakuyog mo na minsan alimbabas kayo dito'y balay? Nagngisit magtalalakay. Nina naman. Ay, ibagbagak laang matipod no anakitak. Ni tabang dayjay nana. Wan, pudno anang isit ngam kontraktor dayjay. Anya? Isumat lagayam nga imbreak mo ni Ruday. Gapot na insukat mau iti kontraktor. Ay, agan-anad ko iti panagsasao yun nana. Saan lang adjust a kontraktor ni tabang? Ha? Tall, dark, and contractor. Saan a kontraktor laang? Dakkel agaro ti makukwarta na. Dakkel siguro ti project na. Aywan anana. Katno ni tabang ti akin kontraktor iti flood control dito lugar tayo. Ay una yan mayang. Gapulaan ta kontraktor. Dagos mo nga imbreak ni Ruday. Anya lakit din. Dua bulantan nga gayen ayat. Ngam aging gaita. Saan mo pa'y anatungpal ti promise mo kanyak? Ha? Nakunam kanyak nga igatangan na iti iPhone 16 Pro Max. Di ka madanagan, mayang. Umadali na malpas si kontrata. Malpas lang na jay, tiba-tiba ti kwarta. Sapay la kumaangarot ta kasta. Wang ka di, danag mo na yan, kontraktor na ito yan. Ay gayam.
Manungay ti mabingay mo ijay no bilang lang. Ay, dakkel ah. Milyonis ko naman. Kontraktor oh. Unis. Sapay la ko mga rutapod no dayta. Tabang! Mamati ka ka diti ibagbagak. Anya laki ni. Tibang tiba-tiban tao oh. Saan ka nga agar-aramin iti banag a pagbabawyak? Laglagi pa, nga imbreak ko ni Rudy a kaayan-ayat ko para laangkan ka. Anya. Kat, kumusta kayo nga iti kontraktor akayan ayat mo mayang? Kat, as usual naragsak kami lata kinitabang ko. Talaga mat alinipat mo anamin pinsan ni Rudy. Manipod na daan ka iti tabang a kontraktor. Ay katuan atalya. Amok ngamin ang naragragsak nga amang tibiyag ko kankwana ngam iti danan to ni Rudy. Sika talaga. Ay, jak amo no nyat makunak. Ngamala, sapay la ko mga rod, tanit tabang ti kagasat mo. Ay wana, husto ka iti daytang imbagam. Nitabang at talaga tinaikari a para kanya. Tall, dark, and contractor ko naman. Anya lakit di? Ay, una yun ti kastuya panawen na. Di mo lagsardagan ti tudo na. Huwag nga ron na. Dagitilin na baka akawas ko idi namin saan pa yung aldaw. Aging gaita, saan pa yung nagmaga? Awan pa kid din ti ipantikon. Ah, Madublin. ani, sika talaga. Yuray san ka ngagpampantay. Inanamat oh. Awanin ang kostra. Ay, sapay monson ka mabayag day to ya pa nagtutudo na. Hay, mabayag. Kas tati kinabayag di pa nagsublina. Ay, inayan. Day, tatila mo pang iturturungan mat. Akatuan mo't nana. Ang sa bagay. Gusto lang, magbayag-bayag. Tawan pa'y na mag-aapantik. Nalakit din. Anya! Puno ka tinadamag ko, kumare. Ha? Anya man tinadamag mo, kumari Talya. Nadamag ko nga inianod ka no tinapig sa adanom ti project datubang a flood control. Anya? Wen mare, gapo nga minday ti awan sardeng na pa nagtugtudo na. Kat, nitabang ni Mayang ay, nayanod nga takot laang. Ay, salbag ka talaga. Di pa ila nairaman ang nayanod mo. Tinipid dakit di ati materyales. Iso kastala ang kalakang inyanod ti danon ti project daw. Day ta ti Jack masigurado kumare. Basta tinadamag ko, inianod ti danom ti project da. Nangangamoy malansa, kumare. Funny, funny. Anya ti ko na? Ang mga nusan ang mabayadan ti project yung anayanot? Ay, hindi ita nga ron. Di parikot mi ita. Natibag mo itang. Anya? Nakadkadlaw nga min. At inipid mi ti materialize. Isang oray saan unay anapig sa tito daw. Nayanod ti mararami da project mi jo. Unay mo di jay. Anya? Ay, kung naklakit din no, iti kabiitan na panawan. Kat magatang mo ti iPhone 16 Pro Max a promise mo kanya. Ay, kaawanan ah. Pasensya ka mayang. Sana balay. Tano, adan to man ang project ko asumaranaw. Magatang kunton, dahi ta cellphone ngay bagbagam, mayang. Oho? Kaanon to, pay dahi tatabang. Manumotan abulan ng inururay ko dahi ta. Kung naklakit din no, maitad mo amin akayat ko. Gaputa kontraktor ka. Saan matgayam? Anya! Imbreak ko pa'y mat ni Rudy para kan ka. Sa ita, mayan anot ti project yo. Anak ko nampay, asaan ang mabayadan? Una yan tabang. Salbag kita.
Matutudo ti panawin ita. Ngam igidgidan mo maday ta pa nagluluam si kamayang. Apay, Nana? ada parikot mau. Awan, Nana. No awan, apay nga raw na kasta tilangam. Nakadkadlaw mga da parikot mau. Ni tabang ngamin, Nana. Ha, taapay, Slag bababawi ako na nakiayan-ayat kan kuana. Kunaklakit din no kontraktor kat ado kwarta na. Ngam saan mat gayam. Nanguno na ita, anayano ti project nga aramidan da. Salbag kit di amin asalbag. Ni, awan mo ti nakakatkatawa iti impaghak. Apay nga katawa kayo. makakatawa ang laing mata. Si kakit di may. Apay no kontraktor ay ang amin kang ado ti kwartada. Aha, nangalala ang matikas tamayan. Nana, Napamulaki din imbreak ni Rude, anapudno, kan manulaangan atawan, agbalinan apulas. Ay, sinayang maumayag, anya lakit din. Insukat mo lang iti kontraktor, nga awan mat kasiguraduan ti source of income na. Hay! Imay kalagayam dito, tapno agsangit-sangit si kamayang. kasapulak kami ti makasarsarita ita, mare. Dahil ti panyok. Anong sam? No adaman takin basol, si kalaeng. Gapulaing dahi ta iti padalos-dalos a desisyon mo. Salbag ka. Anya? Anya nga ita, kunam ide, naragragsak nga amang tibiyag mo, no nitebang tagbaling asawam. Ngam iti dahi ja arodi. Ha? Agasam man, takiladlat tanti pa nang ibrik mo kenkwana para lang kinitabang a kontraktor. Ngam ita na yanod ti project da, agsangit-sangit ka kasta. No way! Mare. Awan mon, mayang. Inulaw na kalaang dadya kontraktor mo. Dahita ti magadab mo iti kaslapaltan, apa nagpampanunot mo. Anya lakit din. Oh, apay pala ang imay ka dito'y balay mi. Ay, kwa? Imaya ko na, saan ka mga nga reply ka nag text ka? Di ka pa batan, tiawag ko king ka. Nag-break tan. Anya? Saan ka mat siguro at tulangan niya? Di ko nak, ag-break tan. No amok la ko mga awan gaya maganap ko kan ka. Saan ko la ko man nga in-break ni Rudy idi? Saan ko mamakasta? Mayang mo? Ay saan? No kunak ag-break tan. Awanan ti ado-ado pa asao. Ha? Di da ka pala inyano ti nagpig sa adanom, idi na yano ti project yo. Huh? Salbag kide, awan sir-sirbim a kontraktor. Nita, idanalis ng mitay. Ay talaga, idadanas ka talaga. Ano? Si kala ang tipor a kontraktor. Anya lakit din. Bayang, napalabas ko matitay ni Tebang akayan ayat mau. Ha? Kasla makasangsangit mo italimabas. I-break ko nga minin, nana. Ha? Impagarup ko, ananamnam ay tibiyag ko kankwana, ngam saan mat gayam. Ay, Diyos mayo, marimar. Anya? Iti kinaado ti impromise na kanyak. Iti odi na, nayanod lang ti kontrata na. Di pala nayanod ti awanan pa'y na kontraktor. Amom si kamayang. Nagmayat ka ako dutan, tapno man mariing ka. Agtagtagainap kan sama nga main. Nana, Ay, jakam mo, no anyat ibagakan ka. Anya lakit din. Awan? Awanan ang arud mayang. Awanan tay kanayon mo nga ipampanakil tall, dark, and contractor. anya?
Nakunam, adi pa'y lamayanon ni Tebang, iti panakayanon ti project da flood control. Kaya't nairaman kumamatan da ita, panagpampanunot mo baribar. Anya nga ita, naiwan kang nga. Tall, dark, and contractor asasawam. Awan mat, nagmamaayan na. Ti kinaado ti impromise na ken ka, iPhone kas kadaan niya dita, awan tungpal na. Siyo nga. Si Kamat, awan pa'y nasayaat nga ibalakad mo kanya kagayam mo. Pasig ngagkakadakos ti sa usawang mo. Ay napaw, maiya nga ya. Uray adda na sayaat nga ibakaken ka, awan mo ila serbina, tabaribar nga ro, ti panagpampanunot mo. Nagsingpet ni Rudy, ngam imbrik mo laeng para iti tall, dark, and contractor, tabang, anya ita, Hey, nala, ita nga imbrik mo na tabang nga contractor, mangsapol ka manan iti politician ang naglaing agdawat iti pondo. Barang tumama ka, salbag ka, sipating ka na eh. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.